Kodi wandikumbukira? Eya, ndaukumbukira, ndomapia. Nkhani yakaija ili pati ndikufuna paja. Nemamenyedwe ake amene wasindikwanisa zopusa. Ayi, ndichocho. Iya.